cái mình đã xì là bọt ngay nhỏ đong đi à nè để nuông thuê họ đong chở đong với à nâng phơ sắp ta phải xì dù dù với ta loàn này nè ba ta cam coi đôi cái này nè ba ta cam mà đong mình đưa chở ta lược đi biết sao mình đưa hai ta lược đi bay hết đặc sao chứ ta lược đi buôn hết đặc sao chứ ta lược đi phém sao lược đi bằng mũi ọt miền mình đưa bọn miền đặc cái này miền đặc nuông mà nè nâng mình men คลาดดาวซายิงตือปาตกรรมประชังนึงกํารุงเอ่อกํารุงอภิวัตน์ CLV DTA อยู่ๆទៅទៅហូមមេទឹកនាំអីណាចេញបាតកម្មចុះបាតកម្មឡើងបាតកម្មធម្មដងទៀតស្អែកខុសជាងនឹងទៀតបាតកម្មកាន់តែច្រើនកំហុសកាន់តែច្រើនផ្ទុយពីកម្មវត្ថុដែលបានសុំដែលបានចង់បានអាកម្មវត្ថុមិនត្រូវការ CLV យូយូទៅណាទៅរយណាមេដឹកនាំចលនាបដិវត្តឯណាយូយូវាទៅជាអញ្ចឹងបន្ទាប់មកទៅដេញឲ្យគេចុះចេញចុះអីណាណីអីណាតែប្រទេសតែប្រដាក់អីអញ្ចឹងទៅអានឹងដោយសារអីដោយសារតែបាតកម្មយូយូទៅវាស៊ីជូដល់ពេលវាស៊ីជូវាប្រើទ្រឹស្ដីដល់ប្រើទ្រឹស្ដីទៅជូជូនៅក្នុងផ្ទះគេកម្មវត្ថុខ្លួនឯងអត់ស្រេច កម្មវត្ថុដែលខ្លួនឯងចង់បានអត់ស្រេចម្ដងស្រេចអញ្ចេះម្ដងស្រេចចុះយូយូទៅវាទៅជាកុនកកកុនកកឥឡូវគេទៅស្វែងរកមេបដិវត្តន៍ហើយបើនិយាយពីកឹមសុកវិញឃោសនាជាមួយនឹងពលករនៅកូរ៉េអានោះស្ដាប់សម្លេងកឹមសុកទៅបានដឹងថាអូអានេះធ្វើឲ្យអ្នកប្រជាធិបតេយ្យនឹងវិនិច្ឆ័យធ្វើឲ្យអ្នកតស៊ូនឹងគេស្អប់ហ្មងព្រោះបើកឹមសុកអត់និយាយភាសានឹង គេអត់ស្អប់អ្នកតស៊ូទេធម្មតាអ្នកគ្រប់តោរដ្ឋាភិបាលរងហ្នឹងគេថ្លឹងថ្លែងដែរអ្នកប្រឆាំងខ្លះប្រឆាំងមានហេតុមានផលគេទទួលយកអ្នកគ្រប់តោគណៈបកប្រជាជនគេទទួលយកតើឲ្យតែយើងនិយាយទៅមានហេតុមានផលតែនាំឲ្យចម្រើនប្រទេសជាតិប៉ុន្តែបើសិនណាជាយើងចោទប្រកាន់គេទាំងតែទឹងទឹះមិនត្រឹមតែគេមិនទទួលយករបស់យើងទេថែមទាំងគេរកវិធីនឹង គេវាយបោកមកយើងវិញទៀតហើយកុំភ្លេចណាពេលដែលគេវាយបោកមកយើងវិញគំថាអូគេត្រូវពងគេថាត្រូវពងស្អីគេម្ចាស់ប្រទេសគេនិយាយក្នុងនាមគេម្ចាស់ប្រទេសដែរដូចខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំនិយាយក្នុងនាមខ្ញុំម្ចាស់ប្រទេសខ្ញុំមិនចង់ឲ្យប្រទេសខ្លួនឯងកើតសង្គ្រាមតទៅទៀតព្រោះម៉ែឪបងប្អូនខ្ញុំនៅក្នុងស្រុកបើស្រុកនឹងកើតសង្គ្រាមទៀតអ្នកដែលស្លាប់ពិតប្រាកដម៉ែឪបងប្អូនបើសង្គ្រាមនឹងកើតឡើងហើយចប់ហើយ
ខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនពលករត្រូវត្រឡប់ទៅស្រុក
Phụ bóng phốn ạp mình sinh chiết tì. Kế mình sinh chiết kế ạp bà rà mê. Kế mình sinh chiết kà rê. Kế ạp bà rà mê. Hay tâm bà chạy thạ. Nẹ đại mình sinh chiết kà rê phê chấn kế bọc bóng sinh chiết khmai cháu là. Phụ chạp kà rê nâng chong chô sinh chiết kà rê to ta lia sinh chiết khmai. Kế rõ mình sinh chiết pi đi. Ở mình rè sinh chiết mùi đi. Nhân sma nâng bọc bóng. Đôi nơi chập bóng đôi kia. ច្បាប់សកេអញ្ចឹងនៅអាឡម៉ង់ដូចគ្នាច្បាប់សកេអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅអាមេរិកអត់ទេគេឲ្យយើងមានសញ្ជាតិពីរសញ្ជាតិដើមមួយហើយនិងសញ្ជាតិអាមេរិកមួយគឺច្បាប់គេតម្រូវឲ្យអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងអត់បោះបង់សញ្ជាតិទេអាមេរិកអត់បោះបង់សញ្ជាតិខ្លួនឯងទេនៅប្រទេសមួយចំនួនទៀតគេឲ្យបោះបង់សញ្ជាតិខ្លួនឯងចោលហើយចូលសញ្ជាតិគេបងប្អូនកុំទុកចិត្តពេកណានឹងជួនបរទេសស្មើនឹងជួនបរទេសប៉ុន្តែតាមមាន
nè nên là bay nâng ạp xuống đi nè hoặc là bay nâng ạp xuống đi nè hoặc là bay nâng ạp xuống lên nè bố bố nè anh nâng chung khoan này cho miếp chú nè nè dương tự tam kế dương tự tam kế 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 miền cầu trai nơi nâng thì chẳng chê à mấy chê à na chê ấy dương chô ấy dương bố là co ấy chô tự tam kế cho lang nâng dương nè rong cổ à kê nông nè rong cổ đá kê sẽ chết đôi nhạc nơi ảm rích nhạc lan nơi ảm rích khi miền chê tà nè nà tà lọc tự sọc khmai bây giờ nè nhạc là hồn dương bị khối máu kê tự liên nà sọc khmai kê ăn chênh mốc kê tại kê tự liên nà sọc khmai ba đời xuống hãy anh chênh mốc tam nê nâng tam à lấy Facebook nâng thương đôi anh khoản bà ơ tà bà ơ mà thương đôi chương khlang y nà nè sẻ hà chiên y miền ạ khla kê kô phong à sà bái chất kê phong à sà bái chất thảo kê tư nam khva nẻo hộp an tê ê na nây ê nhóm tha à nẻo hộp an chì mùa nâng dùa chì mục sà nha tạp hết ban thọt chì mùa kê nâng chì mục sà nha rồi bà kê tiết chong tư lên sọc khmai kô bạ thiết và đây bùa nâng ạ tư lên sọc khmai kô ạ bánh hát này bùa kê miền sinh chiết miền nâng nâng kê ạ khva kê ạ khva tì cho dương nhạc nơi khăn ông sọc kết mưa tới kết mưa cái lưu này tới nhạc lắp bóng ôn kia mà phút mà đo sọc này ớ kia được qua lấy kia chăng là bởi cháy ta nơi sọc khám ai nâng ca dân kriêm tiệt à nế mà phút kia mau tầng ớ kia ta ngọp à nàng ngọp tới còn mời ta ngọp phút anh và phút anh mà sọc khắp anh này ớ hả nâng hay nhạc nơi khăn ông sọc là ngơ nạc tới à mà là ngơ nhạc mà chả nuốn bà là ngơ thơ tam nhạc khéo tới hay tới châu cục tử hay tăng luật hay châu cục hay cái hai nẹt sna hai chiếc cái hai vị đại chuẩn này cái hai vị đại chuẩn này nè chân vị đại chuẩn ở thời mai ní về thời mai cả lạc cha hai vị đại chuẩn đâu vị đại chuẩn thời mai muốn cái hai tha vị đại chuẩn to su cả phía tận đây cả phía bên tây bằng cái hai vị đại chuẩn là lấy nó còn là tha còn là về mục còn là về mục ốc nha à khó mùi nâng cái chặt tục thà chỉ về đại chôn cái lương chỉ về đại này ri ấy về đại chôn về đại này ri ấy nhưng mà sầm mai họ ngay nâng cứ chỉ sầm mai bật đứt mòn bật đứt hơi khục tầng á cái hơi sầm mai sầm bạc này mất tăng tăng sầm bạc này mất sầm mai ốc bạc kịch nè anh nâng đôi sầm mai cha cha bị đám cái ốp bạc cách ai chạy tới trên nạ ta tại mai à lời nâng cái ốp bạc cách mà nâng nạ lên Facebook ở khai tới chỉ vừa đạt chuẩn khi ấy cái ốp bạc cách chẳng à nè khá là ạp này tăng score và vọt mà nè nâng phong mà nâng chỉ dùn mà nâng chỉ chân mà nâng chỉ xa ấy phong dương ạp nâng phong nè còn là nâng và vọt tinh tui đăng tam cái này tiết ạp miên đăng đời khu này đăng tam cái này tiết lừa kê phơ chia về đại chôn đó ngay khôi mà nè nâng hiện thơ ta mà vay để khuôn chọn tích sẽ chìm rai về đại chôn luôn này lược về đại chôn bàn pi ngay bây ngay khôi mà chê về đại chôn luôn này chê về đại chôn luôn này anh nâng ngay khả mai lược lươn tầm lẹ lươn chả là khả mai dương mà chả luôn lược lươn hai bọn đẹp phổ thông tôi chứ cho mày chẳng ai bán nhóm nhóm đẹp à bà nhóm
bà khi nhom ắt thơ ấy ní với nhom thang à lời nó ai chê sẵn nè ai chê sẵn và năng ai khỏi anh cả lắp tận tích ai anh đứng cả xa anh thầm về đẹp chôn mỏng mình bố khám ai mình chăng ai dơ lại bỏng nè khám ai chô chất rồi bọc lại khai áp chô chất rồi bọc bất tế dương pháp bất kê áp chư tê chăng ai bàn là rương con chân là lấy vì lê nhá kê dốc khó tăng á kê phép á thật nhóm á chết sạch chạc à phép kê thoan hay à khu tật đắng à phép quân nơi chú bôi khí nếp bốn mà phép kê thật nhóm chết sạch chạc tại khí nhóm phở lòng khuôn màu chui ổn anh ở cửa xa ổn anh khai tây kê miền áp chứa tới chưa à chuôn đó tây khéo khu xa đó vì màu thảo à nâng sạch chạy vì có nâng chứ cầm co sầm ngon ta cho à mùi về phở lòng khuôn đó vì bà lòng khuôn đạp bay mà chui nên vì chui xảy ta khô khăn xảy nâng bị khỏi và nó vì bà lòng khuôn thôi chỉ nẹ cà mà co sầm năng thì ấy chẳng đấy đạp bay luôn đây chẳng kê mà chạc và quân nâng bạc bạc khả nê phần đây à khả nê nâng cà bất à khả nê nâng lùi chui à khả nê nâng phẹp thoáng là hốt phẹp thoáng là hốt à khả nê chỉ xảy mình thầm là mình chưa đấy thả út đi thả vào đây nâng út đi út này dây phần lơ mà đoan hơi mà đoan tiết nó tới chưa nẹ đợt tới á miền chưa đây luôn anh nó áp chưa thế đây luôn anh phép thoáng áp chưa thế thả con ai chui bàn nè áp chưa tiệt sọc chất tờ hôn nhạc tay cái chui tiệt hướng ở lấy cái áo bà rôm bàn chờn à nâng cứ chờ đắc mà nô dương cứ phía chờn cứ chẳng phía chờn cứ chẳng cái pháp áp chưa tiếp tại ba cái cỏ họ bà bùa cái này chưa đọc tì bằng khót bà bùa cái này bình đi thế bình đi chậm xuống bà bùa tao bình đi hẹp tới nè hụt cái dầu hiện luôn á hụt cái dầu hiện luôn á sợ nào các bạn là nâng phân tay mà cái bà bố tay à cái bà bố tay à nâng chẳng chẳng nhóm khơi nhẹ lên Facebook bằng cái bất tích cả họ ngay đi bằng cái bất tích cả khó chạp nê nê nơi khăn ông sọc phong à chạp bắp kéo sọc có khó tiết hay chẳng từ phân an rạ chết ao kia từ từ ina từ đó sẽ ai hướng si alb à na kia từ đó sẽ ai ao dương hả à na từ đó sẽ ai ao dương à lấy miền hướng mũi tiết à miền hướng cái bậc cao mũi tiết cái tha nó khéo ấy nè nó càng khéo ấy cái ta sắp to to cái này nhom lên bà con sầm cung chờ nó nhom lư cái dây to to cái này à nâng kế cái tha bom pháo nó còn từ sọc mái công tơ dọc mai sao nè chỉ bị xét cứ kê nơi bà liên dân hóa kê tam chấp nè từ thư bà tạc nơi cổ rề kê gặp ông ạ à, tam chấp nè từ thư bà tạc nơi cổ rề cố bầm đón rồi bà kê bầm phô cầm nịch nâng đàm bấy cầm áo bà chia bà rốt nâng cầm áo bà nhiêu đợt tây nâng tới dọc mai thà tớ đo dọc mai kê chấp ấy tớ đo dọc mai kê chấp ấy đòi xa tớ rốt thà bị báo nâng chong chấp nè thư bà tạc nơi cổ rề nhóm tha nè vừa ba tạ cam nơi gà rê tặng o nông kê mình tạ chạp ấy tì kê đáu tình lư tạ chôn ná đá của bông ôn đem mà thư ba tạ cam nâng quát máu chóng tạc thư mách cầm ai miên tì ơ vi ấy chăng đời xa quát mình tròn vô lê quát quát chóng màn và nâng phân ta à nẹ đại đất nuốm ồ à nẹ đại đất nuốm nó vì hôn chiên ai tự rô cả cả lệnh đại phư ai ba tạ co đại chô ruông ba tạ cam nâng vì tôi bẻ vây được luôn chóng màu bom bóng thơ tập bị thơ tập mà đong tiết bom hướng càng đặt nguồn chương năng từ tiệt bản tái kế ắt rót tháp bị bao nông bờ tam khi ông mới kế mình từ khoa cho mũi nâng ngả ca thưa thì lấy đến cái hội nhỏ này thưa hoa ngày tiết không thưa tự lấy bà miền pê thưa cái áo thưa tiết không cái áo thưa tự hết căn đặt thưa căn đặt on thưa du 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 mặt mà nư nâng cái hai tập bờ thưa mà đón ban chờ bị đón mặt vừa bay đón căn là bắt vừa buồn đón căn là bắt dù dù vì ta đã vì chọc bác ạc mình nè bỏ thư tê chẳng hơi là bỏ chân anh nhé cái si ta mà đón tê dù dù cái si mà đón cái mà đại si là bỏ chân anh họ đón đê à nè đến nôm thư họ đón chớn đón quý à nâng phlư sắp ta vì si dù dù vì ta loan này nè ba ta cam gọi đôi cái nè nè ba ta cam mà đón mình đưa chớn ta lược tí bí xoay mà nữ hai ta lược tí bấy hết đặc xoay tí ta
ta lược tí buôn hết đặc sao ta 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 lược tí phém sao lược tí bằng mũi ọt miền mà đừng bỏ miền đặc kia viên đã đặc nòm mà nẹt đừng đọc bên trong chắc làm thao nhưng chân bà chân ai play là bỏ là o cái gì ta mà đong bà này nè thấy bà chân ai tháo thơ họ ngay từ cái hối nhòi thơ họ ngay tiết nè cái hối nhòi thơ họ ngay tiết chân hôm nay hôm nay kết mưa từ nè kết mưa từ mẹn mẹn thơ họ ngay từ cái khoai cho cái chọc thơ đấy nè mẹn thơ họ ngay từ no CLV, no CLV, Ratapipa lục hôn mà này, nó đọa CLV chanh nhé. Chút, tu chỉ phụ lục anh, nó kéo bà tế, nó nông cái này, lược thua hoa ra ngay. Có kê mình chọc đài. Mà kê chọc mà nâng kê cắt đầy buôn khai nâng ao tới dùn mẹn. Bố kê mà anh cắt đầy à, buôn khai nâng tao dùn này nè. Chẳng hướng ấy kê chọc. Nế, hướng ấy kê chọc. Hãy bà tha tê, bà kê mình chọc, nhóm nâng thua tư. Ôi thưa mà ngay pi đong của bán mà tất mà đong của bán mà khai mà đong của bán mà năm và man đong của bạn mà khai phẻm đó mà khai xam thập ngay của bán này thì chọn nghề chẳng kéo dân thưa ta kẹt khai tế kẹt khai tế mẹn dương thưa nơi nắng đua cái nơi nọc tê nế giang chờ nâng khát về lia tập hai nâng miền đặc sông cho bạn nhồi về nâng à san thông thiệt lui cả hay phê chờ bông ôn nơi cà rế phê chờ tranh đặt bao kia thì bông ôn nơi cà rế về chòm tới nẹt nơi cà rế tha tha tới ôn ôn nơi cà rế mà chờ luôn chờ nãy nè khâm về sna máu tranh bao khâm về sna thì na nó tranh bao nẹt oxy nên nó tam sai lên nhà vật ra nó có tranh bao lên tranh bao từ hàng lên nhà vật ra mình sửa đây hướng vô lôi từ vị để vô bụi lên nhà vật ra nó mình sửa đây nè nè được cái đấy mình sửa tranh bao dâm gì non đó có mình sửa đây ai đom dâm gì non đó mà cho non đó tranh bao dâm gì non mình sửa tiền à lấy mà tranh bao cơm sọc thì là lấy thì chết chạy bao phụ à ôn ôn bà man nhẹ để đất nuông lắm ơi bà ta á bờ kê cho chết ao kịp bao chân à nâng nâng từ mày thế nhóm phép ta tam thoáng thế nè phép ta tam thoáng bạn vô bài ắt nuông nét vơ đấy để nuông này để vơ cái cà nghề lọp lịch lọp lịch lọp ắt bà giàu mà ha chấn sập mà vĩnh không tới không bà ca tất cả khẳng tịch bà cát muối chọc muối bà cát pi chọc pi bà cát bay chọc bay pi bầm phớt nẹt để rong kêu phớt bà cát cứ nẹt để khăn ông sọc đây là nghi là ngơ ruột tam kê đòi mình đằng khluôn ruột tam kê đòi mình đằng khluôn nẹt khăn ông sọc mà chả nuốt nữa ruột tam kê đòi mình đằng khluôn nuông áo bị nẹt khluôn ai tê đôi chân này hai bàn chia từ đây tam online nẹt để khăn ông sọc cầm che ta chưa nẹt kéo pi trong quan là phải dọc bồn tê nè nhóm tam phân biệt khmer ai cua phèp đấy và tam phân nhóm phèp bom ôn nẹp và chăng là cái nông sọc nông phèp dọc bon tư nhóm phèp dọc bon tư ta chưa nẹp kẹo sọc nắng ở sợi bụi là vậy bụi bụi nắng ở tư tê bụi nắng tại khát cái mình tư tê nè cái mình tư tê cái nơi ta nắng ai hỏi bàn thư bom ôn ngược mũi ngược pi nắng cái dọc lẹ nắng vào đầu cái dọc lẹ nắng đạp bay đào và mồ lùi thiệt nè nghe à lời nâng nhạc kẹo nâng ao ta khơi nhạc nhạc na mình xuống ấy hiện về tình yêu ấy nâng bong ôn nâng khi ông bạc cả kìa bạc cả tam Facebook luôn kia đó khi ông chui một quân ấy mà rồi và nó cho nó ăn chui mà rồi pi rồi còn là bạc cả tới à nhạc qua một quân nâng đó để càng kẹo một tí ô khi ông chui đai khi ông miên mà đâu sẽ thò khi ông chui đai là tìm bớt à lôi nâng miên mang tới đó đấy à nên nâng cái con bạc cả tam Facebook khi ông nâng chui đó chú na bong bóng nát mưa bịa kê kê đặt là khi ông nâng chuối đã hỏi bong bóng này đi score mồm mồm bự bự khi ông chuối đái bong khi ông chuối đái khi ông chuối đái khi ông chuối đái hỏi chuối máu xì xả nhé đấy bạn đôi sửa tua à đấy chắc ấy kịch mưa luôn ai tới vì cha na mưa luôn ai tới nghe nghe khi ông miền tập năng bong bóng này nhóm đom ông châu thừa cả sông ô côn của ngày nít thật khi ông ngày chọc sa mẹ đấy mà xem mình ngày nít ខ្ញុំត្រូវឈប់ពេញតែខ្ញុំសាយមកធ្វើការអូផេ
double time chẳng sai mà thời ca ngày ngày kẹo chụp nè nhóm chụp nhóm thầy chụp buồn ngay à tịch nè cái này nhóm ăn chụp ấy để xa cho bàn lùi ok nè ngày ăn miếng đào phật nghe đi thời ca lùi của dân khổ và nè ngày của và sân na chi ban sầm đại để chui châm ấy sầm đại hôn mình em châm ấy áp phẳng thứ cá ấy chứ à phận thư ca với cho người ta rồi nè anh châm mặt bán rồi nè anh châm mặt bán ok văn đi sao thế văn đi bao nơi đây bảo bom ôn nơi mình đại tranh nè sna hà chiết cư nè tranh bao tại phụ ốc nga nâng phạm và chỉ chuẩn đề ở tê văn đi sắp nè tranh bao kê ta là hôn nâng à hôm nay nè sna hà chiết dâm xin đoan từ bốn mà hôm nay ta nè sna hà chiết đại nè mình là nè sna hà chiết vì cá tranh vì biển sna hà chiết đứng ở đại tranh bao à ốc lai ốc nha lên là vật ra cao vì muốn đứng bên nè sna hà chiết đại tranh máu mình đôi giờ lại đỡ hôn là cha phi chứ nghe rap ấy chuyện rap ấy na hôn sen ơi chọc tranh từ ấy đã bắt chấm riêng lên là vật ra mình đang chăng đọc về cái luôn miền ở tây bắc tinh mình bong ôn nơi cái đấy đứng quan thọ tăng ảo anh tăng ấy đứng mình quan thọ vì cá tranh vì nè sna hà chiết đứng nào ôn theo văn đi vì cá chân cũng đẹp nên hôm muốn nâng từ chiêm đo tầm nặng cao nóng kia hổ kia bao cả ôn anh chân sân đầm bây giờ ôn anh chưa kia ta kia nẹ sẽ hạ chiếc sân hỏi đầm bây nẹ sẽ hạ chiếc cứ thử kia bà lốt tam dạng vô bài nâng tam dạng vô bài nâng chân kì hiếp hô hô hai ta bài lô chân tới tìm phát mày tự văn đi tìm phát mình tam dạng lên là vật ra nâng mình tự chạy bảo lùi kia à tam giác không biết na bóng ôn nơi cái chỉ bôi không biết na cho ập màn ập màn đối chở nữa bóng ôn nơi cái tam biết na có chở nữa nè ta mà prum để xa lố cái nè tam biết na có chở này đó đó khỏi mau dùm xin non bao tìm phát mày đại bay à lấy mà đó chỉ non thay tiết miễn chỉ non thay tiết ông anh chữ bóng chạm mười tử ông anh chạm mười chữ đó bắt nó năm pi quan phanh pal pi quan phanh bay ông anh chạm mười tử bong dây khemien khom mà bịa tay ổn còn là tha bịa bất kê mình chứa cái chứa tập phụ bật đất phần tái nè đời rong cua đời rương bật đất đang chờn bong sóc chất thưa nè dây chăng đôi kê tha đây nâng bắt bong tha phụ nâng nâng trái bao kê vì đôi đặc nia nâng đó chăng ảo này tha mình trái bao kê mấy ập tế nè ảo này như nâng tránh bóc nè nó vô bài nâng mê ảo này nâng mê vô bài ảo này nâng cứ thật nó khổ một toát cái nạ phạm chế chuẩn nè ảo này mình tránh bóc kê đòi toát đấy phần là tránh bóc mê ảo này nâng mê ảo này nó khổ bồn kê ảo này nó khổ bồn mê ảo này chẳng ảo này mình bóc đi đấy khi xe nà đi vô rồi bỏ kê bà ảo này mình vô là ảo này kích đỡ tăng luôn thư nè xe nè hai chết online chọc ảo còn đi ơ chưa bọn thôi nè hướng mẹ thăm mây đấy hướng từ đại bong vậy nên mẹ hướng thăm mây sắp đấy riêng pi mà mui từ mui mui pi mui ảo này đằng kia này ta ảo này của ảo này nhà sna hai chị đang miên ca bật nơi cái này nè hơi miên nè ca thưa ban thầm thử về nè tranh tập bao kê thế tranh tập bao kê thế nè để đặt nom thứ ba tập cam thầm a man đó ảo này nên score thì chứ bài à xây chứ bài mà nè mẹ khá nó là bà má này lại trên một tam Facebook màu toàn score của vợ kê phong tăng kê chỉ nè sna hai chiếc mặt thôi nè còn là kê sẽ chia hôn sản phi bay mặt sẽ chia hôn mặt này buồn vẻ mặt nâng kê sna hai chiếc mặt thôi nè còn tham mình nâng hôn sản kê oi màu tăng phi chân oan màu kê ập đăng phải nè hãy đọc về nhóm không phải ập tới tăng thà nè